Khasiatnya untuk membuat obat tradisional, obat batuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah pohon belimbing buluh. Kita cukup mengambil bunganya saja. Nah, ini contohnya. Cukup mengambil bunganya saja. Lah, ini adalah hasil dari bunga mawar belimbing buluh yang saya petik tadi. Ini adalah khasiatnya untuk membuat obat tradisional, obat batuk untuk anak-anak maupun remaja. Yuk, selanjutnya kita proses pembuatan. Pertama, kita cuci hingga bersih. Pokoknya cuci ya sampai bersih. Lalu kasih air secukupnya untuk direbus. Lalu kita rebus sampai mendidih. Setelah proses perebusan selesai, kita langsung saring. Dan inilah hasil dari pembuatan obat tradisional menggunakan bunga atau mawar dari belimbing buluh. Ini cara proses mengkonsumsinya: didinginkan dulu baru diminum. Demikian proses pembuatan obat tradisional, semoga bermanfaat.